Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Bersama saya Gokil Hafiz Bajindul Vlog. Taran. Oke, jadi di vlog kali ini aku akan membuat monggo Winara. Aku akan membuat kreativitas yaitu tentang pangkringan manuk. Tujuannya gawe pendidikannya anakku ben ngerti sing jenenge manuk, ngerti jenenge warna, ngerti jenenge berhitung. Tujuannya tak gawe edukasi buat anakku guys. Tapi sebelumnya ini tak rapikan dulu ininya biar kelihatan rapi gitu guys. Nah guys, tak rapikan dulu. Tak bisa. Ini aku pesen itu guys, pesen kurungan burung di temanku yang buatin. Mas aku pesen buatin kurungan burung, mau tak buat burung itu, burung apa itu namanya, labet. Nah pinter ya Mas Gambus. Sing nyaur iki Mas Rizky guys. Mas Rizky ku nek ku nyeluk Mas Gambus. Labet dipecah guys. Oke guys, kita rapikan dulu guys. Ini guys. Ku bisa memberikan jawaban bagimu. Tak rapiin dulu guys. Biar kelihatan rapi. Oke, siap. Saatnya kita pemasangannya di sininya guys. Pasang. Oke guys, saatnya kita pemasangan guys. Kita pasang ini guys, yang blendet ini. Carikan yang bagus gimana ya? Oh ya, tali sini aja guys, di tali rek sini guys. Sini atau gimana ya? Gini guys. Nah, gini aja guys. Oh bisa. Oh gini aja guys. Diatur dulu guys. Kita atur dulu. Oh. Kita atur dulu guys. Jelas ini ditali di sini. Guys, ini tali di sini guys. Itu tali di situ. Terus yang ini tali di sini. Tali di sini. Oke guys, mantap ora guys. Sip. Talinya dulu ini guys. Bentar, tak tatanya dulu. Ya, udah jadi pangkringannya guys, lihat dalamnya. Inilah yang namanya pangkringan burung labet guys. Nah, tapi sebelumnya habis tak tali, sekarang perapian guys, biar lebih rapi hasilnya, biar tidak jembambus guys. Nah, jadi seperti inilah yang namanya kandang labet guys. Tak. Mana lagi yang belum guys? Udah cukup itu doang. Nah jadi selanjutnya guys, aku ini bikin tempat pakannya. Nah tempat pakan ini tak sistem seperti ini karena apa? Soalnya burung labet itu guys ya, burung labet itu sukanya membuang-buang makanan guys. Jadi tak bikin seperti ini, tak lubangin ketika kalau ada air masuk biar cepat atus gitu loh guys. Nah tak sistem seperti ini. Ini kita potong dulu. Nah terus tak bikinin semacam ini guys. Nah jadi buat tempat nok-nokannya itu biar mudah guys. Jadi
mau buang mau apa mudah guys. Nah tinggal didelepkan di sini. Slep didelepkan di sini mudah kan. Terus selanjutnya tempat minumnya. Tempat minumnya ada di sini. Yuk kita ambil yuk. Ini tempat minumnya di sini guys. Jadi ramping tinggal angkat beres. Coba kita kasih minum dulu guys. Oke guys. Nah, kita kasih minum yang penuh. Karena burungnya ini suka minum guys. Guys, kita kasih yang penuh. Mantap. Biar bisa mandi juga. Kita taruh sini. Sep. Jadi buat minumannya burung, ini buat tempat makannya, ramping kan. Jadi kita nggak perlu repot-repot. Ini coba dikasih makannya juga guys. Ya itu burungnya. Nah, kita kasih makannya. Wah ini belum rapat guys. Rapetin dulu. Jadi intinya itu menghibur diri, membuat kesibukan yang dimana hari-hari kita waktu kita itu nggak nganggur gitu aja guys. Ini namanya pakan millet waktu aku nanam kemarin. Nah, seperti ini millet itu guys. Nah, seperti ini. Coba kita kasih pakan seperti ini. Pakan millet guys. Kita celupkan di sini. Nah, biar burungnya masuk guys. Nah, setelah itu yuk kita coba kita masukkan burungnya guys. Kalau burungku sendiri kan udah ada gemboknya tuh. Kalau yang ini harus ada gemboknya guys. Nah, awas, kamu perlu banget loh. Oke, kita ganti burungnya. Ding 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 didit burung. Nah. Wow, mantap ya guys ya. Buat senian, buat hiburan. Tujuannya apa? Tujuannya buat keindahan, buat suara. Dan juga biar anakku itu bisa saling belajar. Ini warnanya apa nak? Ada berapa? Jadi seperti itu guys. Suara burung gimana? Cicit cuit. Nah, mas kapal, boceknya mas kapal. Nah ini mas kapal. Engko nek LCD ini mati ditutul tok ya. Oh jadi kita lihat-lihat ditutul ngene tok ya. Oke kita saatnya mengowok-ngowok. Yang mana dulu? Wow susah guys. Padang kok mas? Padang. Oh jangan itunya dulu, oh burungnya dulu bener. Nah, udah dapat 2 guys. Ini namanya, ini namanya burung labet guys, lihat guys. Ini namanya burung labet, cantik guys. Kita masukkan di sini, ini digembok dulu. Gembok dulu kita masukkan di sini. Wow, indah. Satunya lagi mas, ini mas. Ini yang warnanya Batman guys. Warna Batman seperti ini guys. Wow keren ya guys ya. Mantap ya. Loh ucul manuk ndi? Ada di situ. Kita lepasin. Nah, biar leluasa. Kasihan guys kalau dikurung di sini guys. Terkurung guys. Oma engko ora lah. Hah? Oma iya. Hilang tok nih. Bisa. Nah, jadi ini yang sama kuningnya ini berpasang-pasangan guys. Tapi yang biru itu jomblo guys. Biar tahu tempat makannya. Nah, makannya di situ ya. Lihat tuh, lihat mas kapal. Nah, makannya biar di situ. Tapi kisah nganu apa lagi? Bisa metu ya. Oh, bisa metu. Terus sekarang rumahnya mas kapal. Rumahnya kita pindah mas kapal. Ini tempat pengangkreman. Tahu mas? Namanya tempat pengangkrengan. Pengangkrengan. Jadi ini dikunci dulu guys. Tempat pengangkremannya taruh sini mas. Apakah pas? Atau tidak? Oh ini begini ketok mas. Ini mas
saja. Sip. Ini tempat menetas. Oke, kita tutup. Alhamdulillah guys, udah jadi guys. Terima kasih mas, ini mas Kapai ini, makasih mas ya. Nah, itu seperti ini hasilnya, ya ampun guys. Ini ntar sedikit-dikit ditambahin, dikit-dikit ditambahin, biar itu guys, apa itu namanya? Biar babar guys. Oh ya belum tak kasih pakan kangkung, ntar dikasih juga kangkung guys. Nah, wow senangnya guys. Wow, halo. Halo, cicit. Mainan baru guys. Oke, mungkin gitu dulu ya guys ya. Yang penting intinya kita dalam hari-hari itu bermanfaat. Intinya dalam hari-hari kita nggak ada kata nganggur. Kata nganggur kita coret. Jadilah sebuah karya. Yang dimana karya daripada kita ngopeni wong, mending kita berusaha sendiri. Sama saja kita dapat hasil per hari seperti itu guys. Oke, sukses buat teman-teman. Wow, pacaran guys, lihat guys, indahnya guys. Mau cari tambahan lagi nih guys, kayaknya guys. Thank you, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Tempat makannya, tempat minumnya seger itu guys. Mantap jiwa guys. Cocok. Nah, jadi seperti ini loh, dibuangin guys. Nah, jadi kalau nggak dibikinin saja seperti itu, dibuangin seperti ini loh. Ini banyak yang buang loh, ya kan?